tsoom kwv tij, hnub no yog ib hnub tod na, hnub no peb sawv daws, kuv coj peb sawv daws mus saib nyob rau Xais Xim Npus yom. Tab sis peb mus ntawd tej qhov muaj qee qhov peb kuj coj nej mus saib tau, tej qhov peb coj nej mus saib tsis tau. Tab sis no peb coj nej saib taug kev ua ntu zus mus rau tej zej tej zos uas yav ntuj qub qab thaum tej laus lawv kheev nyob kheev los mus yom, los tej toj roob hauv pes. Kuj tseg ntev kawg kiag lawm uas kuv tsis tau coj peb sawv daws ib tsoom kwv tij saib sawv daws uas coj los mus saib toj roob hauv pes li yav tag los los yog mus ncig tua nas tua noog. Tiam sis hnub no Tub Thoj Channel rov qab los lawm na. Yog leej twg ho xav los ntsib nws thiab xav rov qab hu foos rau ntsib nws los rov qab hu tau li qub yom. Vim yav tag los qhov uas nws tau ploj lawm nws muaj teeb meem me me rau ntawm nws kheej lawm thiab nws lub cuab lub yig, yog li ntawd nws thiaj li tau ploj sawv daws mus lawm na. Ces yog li no hnub no peb sawv daws rov qab los sib ntsib li no lawm. Kuv twb los txog yav tom ntej peb sawv daws rov qab los ua ke dua, peb yuav rov qab mus ncig teb ncig chaw dua na ib tsoom sawv daws na. Npaj siab hnub no kuv coj peb mus saib ua nroog, saib teb chaws Moos Cab los yog nroog Moos Cab. Ok li ntawd, npaj siab mus. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb sawv daws yuav tuaj mus ntoj ncig ua si, coj nej mus saib toj roob hauv pes hauv hav rau qhov txhia qhov chaw. Vim hnub no kuj yog ib hnub tshav tshav ntuj uas yog ntsia tej toj roob hauv pes mas niam huv swb si lawm xwb. Yog li ntawd peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, kuv coj peb mus ncig saib nroog Moos Cab na hnub no na yom. Vim rau qhov hais tias tseg ntev niaj ntau xyoo, tseg ntev niaj ntau hnub tsis tau los mus saib nroog Moos Cab lawm. Kuv los kuj yeej tseg ntev lawm tsis tau tuaj mus Moos Cab, tuaj mus saib Moos Cab thiab. Yog li hnub no kuv yuav coj peb tuaj mus saib nroog Moos Cab. Hais tias tuaj mus xwb no kuv zoo nkaus lub siab lub ntsws mas kuj kho siab kawg thiab. Nim taug tej me kev no mas nim xav txog muaj qee qee zaum uas yog leej twg muaj hluas nkauj hluas nraug li kuv na, es tuaj yus coj yus tej me hluas nkauj los yog yus tej me uas neeg uas yus ib txwm hlub hlub es zaum ntawm lub tsheb yus tsav ib sab tuaj mus, es nim ntsia tej me toj roob hauv pes li no tuaj mus mas kuj yeej kho siab kawg nkaus thiab. Yog li yog leej twg tau muaj li ntawd los kuj ho txhob kho kho siab li kuv thiab na. Yog li peb mus qhov no tod muaj qhov twg saib kuv mam coj peb saib dua yom. Ib tsoom phooj tsoom ywg, zaj no peb txog kiag lub zos Mos Loos lawm. Lub sij hawm no kuj txog lub caij nyoog uas ib tsoom nyuam no me nyuam yaus lawv tuaj mus kawm ntawv cuag dab tsi txog lub caij lub nyoog lub cuab lub ntuj. Peb cov me nyuam Hmoob tuaj mus kawm ntawv, kom nej nco zoo zoo hais tias txog lub zos twg yog tias muaj peb cov Hmoob ces tej vaj tej tsev yeej yuav tsum txawv tag txhua tsav txhua yam, txawv ib puas yam tsav tag nrho. Yog li hnub no kuv coj peb mus saib lawv uas muag khoom ntawm zos Mos Loos na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb los saib ntawm lub zos Mos Loos no. Tam sim no lawv kuj muaj cov ntses ntau tsav ntau yam. Tus no yog tus noj qab dej na, tus noj qab txoob txoob yog ka thas yom tus no na. Yog li ntawd peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no kuv thiaj coj peb los ncig saib hais tias kom peb pom. Yog li hauv cov thaj raj no dab tsi? Kab xyoob twm los kab xyoob npauj? Kab xyoob npauj. Koj kab xyoob zog. Kuv nyob ze diam tom kuv. Tib kaug ntawd yog ceev faj na. Zoo zoo cas zoo cas. Ces kab xyoob me me dawb. Pom, nyob toj puas tod tsis pom lauj. Nws khaws zoo zoo os. Nws khaws zoo lawm. Ua li cas lawm thiab, tus ko yog rog dab tsi tod? Nas kos los. Tim nas kos, nas kos tom raug sab tes no na yog. Tus nas kos nyob lub kev ntawd hauv no. Ua cas nej tsis muab tsi rau kom txhob los ntshav tus niam tij? Yog dej nplooj paj dawb yog lawm, dej nplooj paj dawb los mos rau na. Kom txhob los ntshav. Ua cas ib co no tsis plig kuv tseem mas tom thiab, Kav Thas tseem tom kuv thiab yawg, tseem tom. Pab no thiab. Cov no kuv hniav ntse kiag kiag thiab, lawv hais lawm tom ces ntshav si lawm yam nkaus tus ntawd thiab no na. Ntse, tus ko yog dab tsi? Tus no yog tus ib yam li hais nab qa dev na. Ua, tus ko twb tuaj txoob ne, nab qa dev twb tuaj txoob ne. Yog hlob Vaj nyob teb chaws Amelikas cov no nab qa dev. Nab qa dev los? Hlob Vaj hu tias nab qa dev los tus ko? Nab qa dev yog, ok. Ib tug no li cas los ib tug no pes tsawg? Nej cov kav thaj ntawd ib tug pes tsawg? Ib tug 10 txhiab cov no. Ib tug 50 phav. Ib tug 50 phav na. Los, yog li no 50 txhiab no poob tus nqi pes tsawg? Yog nyiaj dollar na. Ntawm ua thaj tsam li pes tsawg, 6 dollar, 7 dollar? 6 dollar los? Ib tug 6 dollar qab kawg kiag yom, tab sis hau xyaw ntsuag qaub ces number one lawm puas yog? Qhov ncauj lawv muab xov a? Hnub no peb tuaj mus ntsia hauj lwm no yom, ces tuaj txog no pom cov no na. Pom cov no ces tseem ciaj ciaj tau tuag ces peb xav los saib ib pliag. Tus noj los kuj qab thiab tab sis mas tsis tau hais tias yuav ua noj li cas thiab. Kuv thaum ub kuv tau nrog Nplog noj ib zaug, lawv muab ua xyaw ntsuag qaub noj mas qab kawg kiag li. Ces ib kiag na. Yog li peb ib tsoom kwv tij sawv daws, hnub no kuj yog ib hnub vas xuv uas yog ntawd ces cov lawv ua hauj lwm nyob rau Las Vegas lawv kuj los mus tsev. Lub ko lub dab tsi? Plawv kuj yem. Plawv kuj yem los? Ua lub plawv kuj yem ko qab siv ne, kuv noj ib zaug. Lub ko qab tshaj plaws, tshaj tshaj. Ib lub li cas? Lub 30 phav. Peb mus pem los no, rau qhov tias peb los tuaj pab hauj lwm xwb. Tsam nws tsheb yuav thawv ces nws ua tsis zoo nkauj na. Yog puag ib peb mus nrog lawv mus laij tua nas no, kuv noj ib npag lawv tho noj qab kawg. Koj xav tias koj yuav los tsis yuav na? Mus pem los tso mas yuav, rau qhov tias peb ib pliag ces ua no tas. Cov no yog plawv dab tsi? Cov kaus no. Kaus qhaj. Lawv cov qhau aub yom. Ib pob no pes tsawg? Peb pob 10 phav los? Tsoom phooj ywg sawv daws na, 10 txhiab no na, tas no puag no 10 txhiab. Cov no mas cov uas koj xyaw uas nqaij ub nqaij no ces noj qab ib yam nkaus. Thiaj li cov Nplog thiaj muaj xwb na, yog muab hais tias nyob rau lwm lwm qhov peb mus kuj pom lawv muag tab sis lawv nyob tom cov laj loj loj na lawv thiaj muag xwb. Ces peb tuaj txog ntawm kev no kuj pom lawv muag thiab yog, yog li ntawd kuv pom cov nceb xyoob, cov nceb xyoob. Ub, cov tom no yog ntses nab sav yog. Cov no ntses nab. Ntses nab coob tas zog. Lawv muag ntawm no muaj txog nas hooj twm muag. Tus ko yog ntses tuj kub yog. Nej mus sab tid tsis tuag los? Cov no mas cov nyiam noj mov nplaum ntsws xwb mas ok mas. Lawv ua ob lam tsis qhob ples. Ua cov ntses nab no mas tsis paub hais lub taub hau mas cov dab tsi hauv no xwb na. Haib kawg kiag thiab. Yog li hnub no kuv coj peb taug kev los txog ntawm lub zos Moos Loos no kuj muaj ntau tsav ntau yam li nej pom los ntawm no. Muaj txog kab xyoob, muaj txog nas hooj twm. Cov no mas lawv hu tias nas hooj twm ua dab tsi? Ib hnab ntawd 30 phav. Peb Hmoob, ok, peb Hmoob nyob teb chaws no, peb cov Hmoob uas kuj muag khoom lawv kuj txawj los ua nim no lag luam li tej mab tej sua li uas tam sim no thiab yom. Yav tag los peb cov Hmoob tsis txawj ua li no na, tab sis peb cov Hmoob kuj txawj ua li no lawm thiab. Lawv kuj txawj khwv noj khwv haus, tej poj niam kuj txawj pab tus txiv khwv kawg kiag lawm, siv zog rau lub neej kawg nkaus lawm na yom ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog li dhau qhov no mus tod yog muaj qhov twg zoo saib kuv mam coj peb mus saib dua. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Hnub no kuj yog ib hnub uas peb tuaj tso ncig ua si yom, kuj tuaj pom peb cov Hmoob. Peb cov Hmoob yog peb zos no tuaj mus kaum xyoob Việt Nam yom. Hmoob Nab Cab los? Tuaj yog Hmoob Nab Cab lawm yom. Tig los tom no saib cov hluas nkauj yog tus twg. Kuv mas kuv xav nyiam cov dai dai no xwb os. Yog li ntawd ntawm no kuj muaj ntsej, saib cov nug lawv cov nas koj saib ib tug pes tsawg. Koj tus dab tsi? Nas txheeb los? Nas txheeb, cov nas txheeb lawv tias nas hauv paj tsawb yom puas yog? Puas yog? Es cov qhwv nplooj hauv ne yog nas dab tsi? Tus nas ntsuas, tus nas ntsuas liab qab. Yog li no, yog li peb tsoom saib sawv daws kuv thiaj coj peb sawv daws tuaj ntoj ncig saib peb Hmoob kev ua noj ua haus yom, peb Hmoob nyob sab no peb Hmoob tseem lom zem tas zog tas zog na, sawv daws tuaj muag kaus xyoob muag ub muag no, muag coob tiag tiag, lom zem tiag tiag. Cov Hmoob lawv thaij muag kaus xyoob muag ub muag no muag txhij txhij txhua txhua li na nyob ntawm no. Muag yam no plawv vais leeb plawv. Au, cov ko yog plawv tsi? Puas yog plawv? Ha? Ua cas nej hais tias plawv qauj tuag no yog plawv na? Nyob zoo npawg. Cov no yog plawv dab tsi kiag? Plawv iab, plawv vam leeb chaw qis. Vam leeb tiaj nrag yog? Ok, nyob tiaj nrag muaj cov plawv vam leeb zoo no thiab na. Yog li ntawm no yog cov tsis tsawb. Yog li no, pawg tom no yog, qhov no lawv tias nceb xyoob na cov no na. Cov no yog nceb xyoob. Cov no nceb xyoob peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Kuv hnub no kuv thiaj coj peb sawv daws los saib ncig saib kom txhij txhij txhua txhua yom. Es mus kab no puag tod los hnub no thiaj yog ib hnub uas tseem ceeb rau peb sawv daws ib tsoom saib sawv daws xwb. Vim rau qhov hais tias peb cov Hmoob lawv lov kaus xyoob los muag na, qhov no ib lub taj laj kaus xyoob, lub taj laj no na. Yog taj laj kaus xyoob. Neb tsav tsheb los pem no. Peb ib tsoom kwv tij dlawg sawv dlawg hnub no peb rug ob nam hluas nkauj no mus dlaab dlej nrag Ub, dlaag ub nrad no nkawd hais ntxiv. Nws tias nws ris hle nws xav li poob no. Mas ib ob zag ces kuv mam li xa ob nyuag kis koj mas. Yuav has twb tsis hais luag lauj, yuav has tsis hu xov tooj qha luag lauj. Mej ua li cas mej xab xab mus mej muab khaub dluag pos pos ntsej muag, nej sim ntsia ob nam hluas nkauj no, ob lub nas dlis twb tsis poob los dlaj tias dlis poob na has. Ob nam pum peb xav poob hab, muaj li hov hab os. Peb mus saib Hmoob hluas nkauj Hmoob teb chaws toj siab da dej sawv daws da dej li cas yog ob nam tsaus ntuj no, yog kuv mus kev thuj qaab thiab kuv dlaws pob ntoo. Ua cas lus Hmoob Lees hais cas ntxeev tiag, lawv hais li cas? Qau ntse lees los kuv dlaws lub cav nuav tiag. Nkawd, nej thiab peb sib ncaim ntev tas no nej hais cas rau peb na? Mim, kuv hais tias sib ncaim ntev ntev koj hais ib zag kwv txhiaj kuv mloog soj. Maiv, Maiv, tiag mas ntev ntev peb tsis sib ntsib na, hais ib zag kwv txhiaj mloog soj. Ces ob yawg kwv ntawd nkawd tseem nyob ntawd, kuv xav thaij los npaj tom nkawd tab sis nkawd nyob ntawd tsis zoo thaij li cov ua hauj lwm no pom lawm. Cov hluas nkauj no tseem tab tom npaj yuav da dej. Tus hluas nkauj, thov zam lub txim ntau ntau. Kuv nug koj lub npe hu cas na? Los, los. Cov hluas nkauj no tseem tab tom npaj yuav da dej. Tus hluas nkauj, thov zam lub txim ntau ntau. Kuv nug koj lub npe hu cas na? Los, los. Cov hluas nkauj Hmoob toj siab lawv tuaj da dej tej no mas tau yam kho siab zim xwb na ib tsoom txhua saib sawv daws na. Yog li ntawd, น้องขึ้นไปเทิงแล้วน้องบอกรถเก๋งคันสีขาวนะ ลงมาที่อายุที่สุดเลย Hnub no peb coj peb tuaj saib peb cov nkauj Hmoob toj siab lawv tuaj da dej. Mim, koj ua li cas koj sab caj npab koj yuav mus noog lub qav nciab na? Hluas nraug muab tom los? Los yog li cas? Los ntsuag tsoo xwb. Chim no cov hluas nkauj nej ntsia lawv tsis ntxim hlub kiag na, tab sis ib pliag thaum twg lawv mus txog tua tsev os, lawv muab lawv tej me no es lawv mus rau ntsev rau peeb nuas rau txuj lom txhij txhij tuaj lawv zoo nkauj kawg thiab ho lawm. Chim no lawv tuaj da dej mas lawv kuj zoo li no tab sis ua lawv kuj ua zoo nkaus tsis haib thiab tab sis nim no thaum uas lawv mus txog ntua lawv muab me khaub piab los, me dab tsi ne, me piab vam los, me khaub piab los, me nyuag lawv hu hais tias tshuaj qau dev yom puas yog? Coj los pleev tag nrho ces lawv kuj ntxim hlub kawg nkaus thiab ib tsoom kwv tij lauj. Mim, Mim, tig los tom no kom kuv pom koj ib muag mas. Tig li, es tig pob tw tuaj los kuv pom xwb. Li ntawd thiab. Muaj li ko thiab los? Cov hluas nkauj Hmoob toj siab lawv tuaj da dej tej no mas tau yam kho siab zim xwb na ib tsoom txhua saib sawv daws na. Yog li ntawd, น้องขึ้นไปเทิงแล้วน้องบอกรถเก๋งคันสีขาวนะ ลงมาที่อายุที่สุดเลย coj peb tuaj saib peb cov nkauj Hmoob toj siab lawv tuaj da dej. Miv, koj ua li cas koj sab caj npab koj yuav mus noog lub qav nciab na? Hluas nraug muab tom los? Los yog li cas? Los ntsuag tsoo xwb. Chim no cov hluas nkauj nej ntsia lawv tsis ntxim hlub kiag na, tab sis ib pliag thaum twg lawv mus txog tua tsev os, lawv muab lawv tej me no es lawv mus rau ntsev rau peeb nuas rau txuj lom txhij txhij tuaj lawv zoo nkauj kawg thiab ho lawm. Chim no lawv tuaj da dej mas lawv kuj zoo li no tab sis lawv kuj zoo nkaus tsis haib thiab tab sis nim no thaum uas lawv mus txog ntua lawv muab me khaub piab los, me dab tsi ne, me piab vam los, me khaub piab los, me nyuag lawv hu hais tias tshuaj qau dev yom puas yog? Coj los pleev tag nrho ces lawv kuj ntxim hlub kawg nkaus thiab ib tsoom kwv tij lauj. Miv, tig los tom no kom kuv pom koj ib muag mas. Tig li. Es tig pob tw tuaj los kuv pom xwb. Li ntawd thiab. Muaj li ko thiab los? Ha? Es neb yuav puas tau leej txiv os, yuav muaj nyiaj ntau ntau na? Yuav leej mloj tas. Kuv yog yuav tus txiv neej no los yuav lub txiv xwb. Txiv Apple xwb. Cov txiv twb txawj Apple. Txiv Apple. Hais tau txaus luam dhau lauj. No, miv, tej hnub ib kuv tuaj nim no nej coj kuv mus lov 10 xyoob yog? Kam los? Tsis, hnub no tij laug tshuav me ntsis hauj lwm ne, ces tij laug thiaj tsis tau tuaj ne. Ob tug hluas nkauj no tas tseeb los lawv tsis kam tig ntsej muag los saib li, lawv npav feeb li feeb xwb. Yeej tsis nrog neb tuaj ntawm no los? Los? Ha? Es yeej nyob tim tsev xwb los? Koj pom lawv yeej tus xov tooj lawm? Kuv tseem xav xav ntsib Yeeb kawg thiab tiag tab sis cas no cas pom na. Lub tsev qhov twg no? Ua qhia luag li ntawd xwb cas paub txog na. Nkawd, miv, ib pliag dab tsi koj hais ib txog kwv txhiaj. Nrog cov hluas nkauj no hais lus nim no thiaj paub. Koj los kuv mam them mas. Yog koj mus tom ko nrog nkawd tham nug nkawd ob lub npe saib. Nug tau kawg. Nug seb ib tug npe ua cas ib tug npe ua cas. Qev tus neeg puas laib, qev tus neeg puas laib? Qev tus neeg puas laib? Es yog yuav kiag puas tau? Puas tau? Hluas nkauj Hmoob toj siab tseem tuaj da dej nram hav dej no na. Lawv Yog kuv xav nqis los thiab tus hluas nkauj twb tsis nyiam kuv li, ob tug hluas nkauj ko na. Qhia ncaj ncaj lawm. Tus pem ko yog Paj Kub tus hnyuv xwb, tus pem ko na, tus hnav lub tsho liab xub liab ko na. Ho tus, tam sim no nug tus hnav daim tiab txaij txaij. Ob tug ko tau muaj na, ob tug ko yus muaj nyab tau qhov twg nkawd tsis tau yug me nyuam dua na, nkawd tsis muaj tub muaj nyab qhov twg na. Ub, yog li ces kuj muab peb cov me nyuam ntsuag los tas li os. Los 10 xyoo xwb vas. Hnub no peb tuaj mus ua si, tuaj pom hluas nkauj Hmoob txoj siab da dej, peb los saib ntawd da dej os. Nej da dej li ko los? Nej teb chaws no ces tsis muaj tus dej loj loj da puas yog? Nej da tau yam xav cai dhau lawm, nej puas kam peb nrog nej da na? Qiv, tij laug hais tias yog neb kam no ces lam kam qiv neb ob daim tiab ko rau wb da no. Puag ta kuv hnov tus hluas nkauj dab tsi hnav daim tiab uas liab ntawd na, nws hais tias yog kov ces ua cas no txhov kiag los yog txhov kiag no? Koj kov koj puas txhav mas? Muaj ntsis xov na. Tsoom phooj ywg, nej txhob xav li cas na, qhov no peb tuaj mus taug kev sib ntsib lam los nrog rau sawv ib pliag no xwb os. Muaj dab tsi na, yog li ntawd na sim qhia kuv saib yog muaj dab tsi os. Peb twb muaj kev sib hlub dua los ntag. Txawm yog nej siab nej lub xyoo tsis ziab, nej sim peb phiab thiab tsis muaj dab tsi ntag. Koj yog pab ywg, pab ywg tus hauv me. Ua tus no npav ntis tus nrad. Hnub no phooj ywg ntsim na. Kuv ntshe ib hlis da dej peb lwm xwb na. Txias dhau. Ib hlis tsis da thiab tus no. Zoo siab nkawd, nej txhob xav li cas na, txhob xav li cas, peb pom neb da dej ces yeej paub tias tej zaum tsis tau yuav txiv na. Tsis tau, hluas nraug mas muaj tiam sis tsis tau yuav txiv. Npov txiv nkawd yuav tas li puag ta kuv nug tias nkawd yuav tas hnub no tas os. Ib pliag xwb os. Es nej txhob xav li cas na, yog ib sab dej nyob, yog ib sab dej nyob zoo na. Ua cas ces yog zoo nyob li ntawd txhob mus na. Nkawd, neb tsis tig xub ntiag los tsis tig ntsej muag los kuv kuj pom neb ib pliag na. Es neb pheej yuav feeb neb ob lub ntsej muag na Maiv, Maiv. Tus neeg no tseem dag lub npe tias Paj li cas tau na, luag paub yus zoo li zoo, nws paub yus luag zoo li zoo tseem dag lwm tus thiab na. Koj puas nco qab qhov thaum thawj thawj tseg tsis nrov na? Thaum ntawd yog los muaj ib tug no pab uas muab peb thaij duab mas ntshe peb lom zem thaum ntawd yog. Puas yog? Li ntawd ob tug ib chim peb los neb coj kuv mus los ib kawg 10 xyoob kuv ev mus na. Ok, na. Laib kawg mas. Li ntawd sib ntsib dua. Xyoo, nrog cov hluas nkauj no hais lus nim no thiaj paub. Koj los kuv mam them mas. Yog koj mus tom ko nrog nkawd tham nug nkawd ob lub npe saib. Nug tau kawg. Nug seb ib tug npe ua cas ib tug npe ua cas. Qev tus neeg puas laib, qev tus neeg puas laib? Qev tus neeg puas laib? Es yog yuav kiag puas tau? Puas tau? Hluas nkauj Hmoob toj siab tseem tuaj da dej nram dej no na. Lawv Yog kuv xav nqis los thiab tus hluas nkauj twb tsis nyiam kuv li, ob tug hluas nkauj ko na. Qhia ncaj ncaj lawm. Tus pem ko yog Paj Kub tus hnyuv xwb, tus pem ko na, tus hnav lub tsho liab xus liab ko na. Ho tus, tam sim no nug tus hnav daim tiab txaij txaij. Ob tug ko tau muaj na, ob tug ko yus muaj nyab tau qhov twg nkawd tsis tau yug me nyuam dua na, nkawd tsis muaj tub muaj nyab qhov twg na. Ub, yog li ces kuj muab peb cov me nyuam ntsuag los tas li os. Los 10 xyoo xwb vas. Hnub no peb tuaj mus ua si, tuaj pom hluas nkauj Hmoob toj siab da dej, peb los saib ntawd da dej os. Nej da dej li ko los? Nej teb chaws no ces tsis muaj tus dej loj loj da puas yog? Nej da tau yam xav cai dhau lawm, nej puas kam peb neb da na? Qiv, tij laug hais tias yog neb kam no ces lam kam qiv neb ob daim tiab ko rau wb da no. Puag ta kuv hnov tus hluas nkauj dab tsi hnav daim tiab liab ntawd na, nws hais tias yog kov ces ua cas no txhov kiag los yog txhov kiag no? Koj kov koj puas txhav mas? Muaj ntsis xov na. Tsoom phooj ywg, nej txhob xav li cas na, qhov no peb tuaj mus taug kev sib ntsib lam los nrog nws ib pliag no xwb os. Muaj dab tsi na, yog li ntawd na, sim qhia kuv saib yog muaj dab tsi os. Peb twb muaj kev sib hlub dua los ntag. Txawm yog nej siab nej lub xyoo tsis ziab, nej sim peb phiab thiab tsis muaj dab tsi ntag. Koj yog pab ywg, pab ywg tus hauv me. Ub, tus no npav ntis tus nrad. Ub, hnub no phooj ywg ntsim na. Kuv ntshe ib hlis da dej peb lwm xwb. Txias dhau. Ib hlis tsis da thiab tus no. Zoo siab nkawd, nej txhob xav li cas na, txhob xav li cas, peb pom neb da dej ces yeej paub tias tsis tau yuav txiv na. Tsis tau, hluas nraug mas muaj tiam sis tsis tau yuav txiv. Npov txiv nkawd yuav tas li puag ta kuv nug tias nkawd yuav tas hnub no tas os. Ib pliag xwb os. Es nej txhob xav li cas na, yog ib sab dej nyob, yog ib sab dej nyob zoo na. Ua, ua cas ces yog zoo nyob li ntawd txhob mus na. Nkawd, neb tsis tig xub ntiag los tsis tig ntsej muag los kuv pom neb ib pliag na. Es neb pheej yuav feeb neb ob lub ntsej muag na Maiv. Maiv, Tus neeg no tseem dag lub npe tias Paj li cas tau na, luag paub yus zoo li zoo, nws paub yus luag zoo li zoo tseem dag lwm tus thiab na. Koj puas nco qab qhov thaum thawj tsheb tsis nrov na? Thaum ntawd yog los muaj ib tug no pab uas muab peb thaij duab mas ntshe peb los zees thaum ntawd yog. Puas yog? Li ntawd ob tug ib chim peb los neb coj kuv mus lov ib kawg 10 xyoob kuv ev mus na. Ok, na. Laib kawg mas. Li ntawd sib ntsib dua. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, tam sim no peb kuj pais ncig ncig mus cab los lawm thiab. Yog li zaum no peb kuj los rau pem nram no puag tom lawv hais tias Thoob Khees no lawm, yuav mus rau Phu Nyab Thaub. Phu Nyab Thaub ces yog lub me nyuam pov roob me me nej pom puag tim dub lus puag tim cov ncej fais tid na. Yog li peb mus qhov no kuv coj nej peb mus ncig tim lawv taj laj tsis tsawb uas kev ncaim pem nploos nploos, seb peb ib tsoom phooj ywg soj saib sawv daws seb nej puas nrog kuv mus ua ke. Yog nej nrog kuv mus ua ke hnub no kuv coj peb sawv daws peb mus saib yog vim rau qhov hais tias ntev niaj ntau hnub los yog ntev niaj ntau hli dhau los mus no, kuv kuj tsis tau coj nej ncig teb ncig chaw laij tua nas tua noog toj roob hauv pes hauv hav qhov txhia qhov chaw lawm. Tab sis hnub no kuv coj peb rov los mus saib yom, vim rau qhov hais tias tseg ntev ntev lawm tej zaum muaj leej puav phooj leej puav ywg kuj tseem nco nco txog kuv thiab. Niag neeg phem phem dab dab tuag tsis zoo nraug li kuv no thiab tab sis kuj nim no coj coj nej mus ncig ncig teb ncig chaw tej zaum muaj qee leej kuj ntxub ntxub muaj qee leej kuj tseem nco nco thiab. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb los mus saib rau taj laj nploos nploos ib pliag saum no na. Nyob zoo na, hnub no yog ib hnub peb los ntsib tau dab tsi uas me neeb yom, yog dab tsi uas niam Kaus Loos los tsis yog ne, los yog tus niam yau nyaum nyaum xwb puas yog? Puas yog daim movie ntawd? Yog daim twg? Ntawm no yog koj lub tsev los no? Tiag mas qhov sib dag los sib dag yom, tab sis qhov tseeb tiag xav los nrog koj tham tej lus thiab. Nim no peb kuj ncig ua si los txog no ces los koj los saib kev. Cia li ua cas nej tau tej lub tsev loj tag npaum thiaj zoo tag npaum no mas? Tab sis pab qhia peb seb ua li cas thiaj tau tej lub zoo tej lub no mas. Tam sim no koj tab tom dab tsi? Yog li thov qhia tus lej xov tooj rau kuv puas tau? Ua thov qhia kiag. Li cas? Hais cas na, hais kom zoo na. 19 76. 5 ces 227, 19 76 los? Yog li ntawd tus Facebook ne? Tsis nrhiav tshiab lawm, nrhiav cov qub xwb los? Los, yog los mas, nrhiav cov qub xwb los tsis nrhiav cov tshiab li? Yog nrhiav cov qub ces kawg peb cov no xwb. Peb cov thiaj yog cov qub os. Koj tus qub, koj tus mam lej 9 los lej 10? Kuv yog tus thib 20. Puas yog? Puas yog kuv yog tus thib 20 los puas yog? Tsis tau sau npas xis. Nyob zoo mas. Los ok, muab kuv mam qhia rau cov laus li ntawd. Los. Ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus, tam sim no peb los txog ntawm plam toj pham uas los nqis rau hauv pham, nqis rau Naj Mub na, tam sim no peb tau nqis plam toj pham uas los, uas yog yuav ntse ntsoov mus rau sab Nab Nyos yom, es sab Nploos Nploos uas yog tim lawv tias taj laj tsis tsawb. Nws nyob rau sab xis ntawm kuv no sab tid lawm. Ib pliag thaum tig los mus pom kuv mam coj peb los mus saib, nws nyob pem tim no na. Ces yog li zaum no peb kuj tsis tau pom na, rau qhov hais tias tej chaw no los zoo nkaus li tsis tshua pub peb uas nres tsheb uas thaij duab ua si thiab ces peb kuj tsis thaij duab rau nej sawv daws yuav tau pom laj laj iaj yom pem tim no na. Tab sis uas peb kuj maj mam tsom, nyiag tsom peb nyob hauv tsheb ces nyiag tsom ib qho dhau ib qho, ib ntus rau ib ntus. Yog li peb ib tsoom Hmoob sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau, Tus laus tus hluas, kuv yuav hais rau nej hais tias cov tseem nyob pem roob, toj roob hauv pes, nyob toj roob hauv hav, los yog nyob rau qhov twg los xij, nej yuav tsum ntsia hais tias tam sim no peb lub teb chaws vam meej lawm tiag tiag. Yuav tsum cia tej me tub me nyuam mus kawm ntawv kawm ntawv, es mus nrog luag nrhiav kev txawj kev ntse thiab. Zoo li tam sim no yog leej twg tsis muaj kev txawj kev ntse, ces tuaj mus xyaum tsav tsheb li cov puag ta nej pom dhau los ntawd xwb, los lawv twb tsis yus ua qees na. Txog qhov kawg ces tau nqa xuab nqa hlau li ob tug ntawm no xwb na. Tiv tshav ntuj kub li ob tug nej pom dhau los ntawd xwb, tuaj luag dag luag zog li no xwb. Ho yog tus nws muaj lub tswv yim, yog tus liam kawg kiag ces kawm los tas ces kawg tau los tsav lub tsheb rau lawv xwb. Yog li no, peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nej puas tu siab thiab? Yog nej paub tias nej tu siab thiab nej tej me tub me nyuam, nej tsum tso tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, thiaj muaj kev txawj kev ntse nrog luag tej lwm tus nyob hoob laj hoob kas li nyob raws tej npaum li xav, thiaj tsis tau ua dag ua zog, thiaj tau noj tau haus. Vim li cas tos kuv hais li no? Raws li qhov kuv pom muaj ib co mas tseem nyob pem npaj npaj nauj na, puag pem toj toj siab, mas tseem cia tej me tub me nyuam ua lo ntswg li, tseem cia tej me tub me nyuam kov av qias neeg pes ntsuav. Tsis tag li ntawd, lub neej nyob pem toj siab li ntawd, cov kom nqis los nyob nram chaw qis los twb tsis kam los thiab. Yog li no yuav tsum phab nyab nyam los na, zaum no na kuv coj nej los saib txoj kev vam meej li no nej pom lawm. Ib yam li puag tim tid yog puag tim nploos nploos puag tim taj laj tsis tsawb. Yog li peb cov Hmoob sawv daws yuav tsum tau los mus nim no kawm ntaub kawm ntawv tso tej me tub me nyuam, txhob hais tias o koj yog niag khaub ntxhais ces tsis pub koj kawm ntawv ces peb tus tub mus kawm ntawv los tuav peb tus ncej dab thiab yog peb tsev neeg. Txhob hais li ntawd. Tus ntxhais los yog yus tus, tus tub los yog yus tus tag nrho na peb tsoom Hmoob na. Rau qhov hais tias muaj ib tug ntxhais mas nws tau hu xov tooj tuaj hais rau kuv hais tias tij laug Tub Thoj, ua cas kuv tu siab ua luaj, kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kuv yog ib tug khaub ntxhais xwb, lawv tsis pub kuv kawm ntawv, kuv tu siab kawg. Xyoo no yog kuv kawm ntawv txog hoob 12, tag hoob 12 xyoo no lawm es yog mos rau, hoob 11 xyoo no lawm tag mos rau, lwm xyoo yog mos xya uas yog hoob 12. Tab sis kuv niam kuv txiv lawv cia tsis pub kuv mus kawm ntawv lawm, cia tus tub mus kawm ntawv xwb, tus tub thiaj los tuav tus ncej dab ncej qhua thiab los yog lawv tsev neeg. Ho kuv yog ntxhais ces kuv tsav mus saum luag xwb no. Kuv hais tias peb cov Hmoob txhob hais li ntawd ko na yog, vim rau qhov hais tias yog nej hais li ko mas kuj ua li ntawd kuj tej ntxhais lawv kuj tu siab heev na. Ces yog li, txawm yog tus ntxhais los yog yus tus tag nrho, tab nws tsuas yog mus ua lub neej rau tom luag xwb. Luag tej laus twb piv txoj lus hais tias koj tsa koj tub yim, kuv yuav tsa kuv ntxhais yim thiab ne puas yog? Yog li peb txhob hais li ntawd lawm, yog hais tias raug rau leej twg los txhob hais li ntawd tej khaub ntxhais na, yog tus ntxhais los yog peb tus, tus tub los peb tus tag nrho. Yog li ntawd peb mus qhov no tim txog tim taj laj tsis tsawb mus qhov twg zoo saib kuv mam coj nej los saib dua. Ib yam li xws li puag tim no na, yog uas puag tim uas qhov kuv hais na yom, puag tim nploos nploos na, tab sis tsis no, tshav ntuj ci ci yuav pom tsis tseeb, ib pliag peb txog tim kuv mam coj nej los saib. Ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog lub zos Naj Mub na. Yog li lub pob tsuas Naj Mub yog lub saum no na, nyob saum no na. Qhov no ne lub pob tsuas Naj Mub na ib tsoom saib sawv daws. Kuv coj peb sawv daws los saib kom peb sawv daws pom tias lub pob tsuas Naj Mub thaum yog lub saum no, nyob sab tim nploos nploos ntsia ntsoov hauv lub no na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog no peb los mus rau ntawm no, yuav txog txoj kev ncaim mus rau sab uas nploos nploos mus rau sab pem uas nim no lawv taj laj tsis tsawb. Ntawm no yog ntawm qab qhov kub uas yog tias qhov nyiaj qhov kub. Yog li peb los mus uas pais rau pem qhov nyiaj qhov kub na, yuav txog txoj kev ncaim, thaum txog txoj kev ncaim tod kuv yuav qhia nej tias ib txoj yog mus qhov twg, ib txoj mus qhov twg lawm. Kuv coj peb mus saib thaum peb mus, thaum peb los los kuv coj peb los saib tib si thiab. Vim rau qhov hais tias nim no tej tsaus tej tug kuj nkag siab hais tias ua cas yuav yog ib qho tab sis nws qhia thaum txoj kev ncaim mus txoj kev ncaim los xwb. Ho muaj tej tug tias yuav cas yuav mus hais mus hais los tej tug tsis nkag siab yog. Tab txawm li cas los kuv yuav tau qhia kom meej pem kom peb sawv daws tsoom phooj ywg thiaj paub. Txoj kev mus sab Lauj nrad yog mus rau puag nram Vias Cas lawm, mus rau sab Loob Xas Mees Hooj tej ntawd lawm. Txoj kev mus sab xis no mus rau pem txoj kev mus rau pem nploos nploos pem uas nim no taj laj tsis tsawb. Yog li tam sim no peb tab tom mus rau pem taj laj tsis tsawb no ib tsoom kwv tij sawv daws na. Yog leej twg muaj siab thiab npaj siab nrog peb mus ua ke yog, vim rau qhov hais tias pem no kuj yog ib qhov chaw uas ib lub nroog uas ib qhov nyob rau qhov tob tob siab. yam ua tau yam qhov kho siab kawg nkaus thiab nkaus li. Ces tej me toj roob hauv pes tej me huab sawv daws kev fab paub tim tej no los yeej ua tau yam qhov kho siab kawg nkaus. Yog nej sawv daws pom paub tau li ntawd lawm kuv qhia rau nej sawv daws paub hais tias ntawm no yog lawv ib lub nim no tuaj txhab uas yog lub company uas yog ua kub, nchuav kub nchuav tooj uas yog xa txawv teb chaws na lub no na. Kuv rau nej pom los ntawm no na, uas yog nyob rau sab uas nploos nploos no. Yog li kuv thiaj coj peb los mus saib hais tias daim uas pem no hu daim survey, survey no nws ntws paub tod los es zom cov pob zeb los poob ntawd ces los rau ntawm qhov chaw lawv lub hoo ngas kub es ua kub. Cov pob zeb pem no nws muaj kub nyob rau hauv li ntawm 5 percent los yog li cas ntawd na. Raws li qhov thaum ub peb tuaj hauj lwm no lawv qhia peb yog, kuj tsis paub zoo thiab ces tsuas paub li ntawd xwb. Yog li tam sim no peb kuj nce toj qub qees mus rau pem zos Nploos Nploos lawm. Tej kev no ntsia mas lub roob thaum ub lub roob siab kawg kiag tab sis lawv muab khawb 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 los ces kuj zoo li no lawm. Tsis paub hais tias lwm hnub lawv muab khawb tag nws ho yuav tiaj li cas ntxiv thiab na. Yog li ntawd kuv thiaj coj peb sawv daws los mus saib hais tias tej me kev no yog ib qhov chaw uas kho siab kawg nkaus. Tej choj no txoj kev tsheb khiav sab hauv tus choj sab saud xwb na, tsoom phooj tsoom ywg na. Qhia nej sawv daws paub li ntawd na. Yog li kuv coj peb mus txog pem Nploos Nploos, tab laj Nploos Nploos, coj peb los mus saib dua ib lwm yom. Ib tsoom phooj tsoom ywg, peb kuj los txog rau ntawm uas lawv qab tab laj Nploos Nploos lawm. Tam sim no ntawm no kuj yog qab tab laj Nploos Nploos na. Ces yog li kuv kuj xav hais tias peb mus qhov no pem seb puas muaj qhov twg zoo saib. Kuv coj peb mus saib ua ntu zus, hnub no yog ib hnub tseeb ceeb tshaj plaws qab ntuj pem wb ntiaj teb no. Ces yog li kuv thiaj coj peb sawv daws los mus kom sawv daws pom, sawv daws paub hais tias ntawm no yog qhov twg. Txog lub tab laj tsis tsawb, thaum ub tab laj tsis tsawb ces nyob ncaj ncaj pem uas daim pais dawb dawb loj loj pem no ntag na. Pem tsheb nres nres pem no, lawv cov tab laj tsis tsawb na. Tiam sis txoj kev ncaim mus sab xis ces pais Looj Ceeb lawm na, ho txoj mus sab laug tom no ces yog mus rau uas tam Nas Tub Nas Luam lawm. Txoj no yog, yog li ntawd peb tsoom saib sawv daws peb npaj siab tias peb yuav mus ncig ua si ib pliag hauv tab laj hauv no. Txog lawv lub tab laj nim no Nploos Nploos na no na. Li no peb yuav los pem nrhiav ib tug neeg tso. Nej cov ris no nej muaj ib lub li cas? Ib lub 85 phav los? Cov no na, cov no ne. Xav yuav ris poj niam rau kuv hnav xwb. Ok, tau lawm. Tus tom no cov ne, ib lub 65 lawm. Ok, yog li ntawd no peb cov Hmoob nyob hauv tab laj hauv no lawv kuj muag khoom tau yam ntau ntau, tam no yam los lom zem kawg nkaus li. Muaj tshis tsawb, muaj ub muaj no li. Cov xwb kuab no ib pob no li cas na? Nej muag ib pob 5 phav los? Ib pliag qhov twg yuav mus tso mam li yuav. Tseem ncig ua si tso. Ncig ua si tej me me tso mam li pab nej yuav na. Ib pliag tso, ib pliag no mam pab nej yuav. Tseem ncig saib peb cov kwv tij Hmoob cov uas khoom no tso. Cov phav npoob ne. Nyob ze ze ntawm nej no xwb thiab. Nyob hauv no kuv xav ib pliag kuv yuav nrhiav ib tug neeg nyob ntawm no yom, puas yog? Muaj ib tug neeg nyob no, kuv nrhiav tus neeg nyob ntawm no ib pliag kuv mus rau nej saib na. Peb cov Hmoob nyob teb chaws no kuj muag zaub muag ub muag no muag ntau tsav ntau yam kawg, khoom noj khoom haus no ntau na. Xav tias cov phav npoob no xwb, peb cov Hmoob teb chaws no cog haj yam zoo sav, cas nej ho tsis cog no? Yog nej tsis cog nej lawv mus yuav li no tiag. Puas yog? Yog nquag nquag thiaj yuav xwb yom. Yog li ntawd, peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ntawm no peb cov tsis tsawb na yom. Yog cov ko neb tsis txawj noj. Qhov tag nqho nuav. ກິນເບິດ ມັນຊິບໍ່ນັ້ນຫວາ ມັນຊິບໍ່ກິນເບິດ ຢາກກິນຕື່ມຫວາ ຢາກກິນເບິດ ຢາກກິນຕື່ມຕະຫຼອດນະ. ອີຕ້ອງ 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 ຕ້ອງ 5,000 ກີບຮະ. ໂອ້ ເອົາອັນນີ້ດ້ວຍຫວາ ເອົາກະເພຍຫວາ ເອົາປົນກັນບໍ່ ເອົາໜ່ວຍລະຫ້າບໍ່? ອັນນີ້ມັນໝູ ອັນນີ້ນະ ໝູບໍ່ເອົາ ໝູມັນໂພດ ເອົາແຕ່ເພຍຫວາ ເອົາແຕ່ເພຍ ໝູມັນໂພດ ມັນໂພດ ກິນບໍ່ໄດ້ ມັນມັນຫຼາຍ ມັນກິນບໍ່ເປັນ. ແມ່ຄືບໍ່ມີລູກສາວມາຂາຍໄກ່ໃຫ້ແດ່ ຂາຍໄຂ່ໄກ່ນີ້ນະ. ມີຜູ້ນີ້ຫວາ? ຜູ້ນີ້ແມ່ນແລ້ວ. ດຽວນີ້ເຂົາຈະນະ ອັນເທົ່າໃດນີ້ນະ? ອັນນັ້ນອັນລະພັນ ຫົກອັນ 5,000 ນະ ຫົກອັນ 5,000 11 ຊີມກໍໄດ້ ຊີມກໍໄດ້ ເປັນນ້ອງໃຫ້ປຸກການໃນຈ່ອງຜູ້ຍິງນະ ຈອງໄກ່ຈີແລ້ວຕໍ່ຈີນນະ ໂອ້ ສິນຄ້າເຄື່ອງກ່ອນນະ ໂອເຄ ນັ້ນນະ ເຮັດຄຸຍເນາະ ກໍວ່າເພງກິນເຫຼົ້າຕໍ່ຢູ່ນະ ຢູ່ເດີ ຢູ່ກັນເນາະ ໃຊ້ປາເຫຼືອແທ້ນອກຈາກນອກຊື້ ນຸ່ນນອນລັງເດັດໂທລອ ຊິມຸນເຍຍນະ ເຍຍຕາ ຊິມຸນເຍຍນອກຈາກນອກຊື້ນະ ນຸ່ນນອນນະ ໂຈດີຈາ ຈະນອນເປັນໄດ້ຈຳບອນເປັນນອກຈາກນອກຊື້ ປາເຊຍ ນອນນອນແມ່ ສັວເລີຍ ສັວປາເລີຍ ສັວປາເລີຍ ໃສ່ດີເຈ ໄມ້ລະພັນເນາະ 10 ໄມ້ 10,000 11 ໄມ້ 10,000 ຕູນີ້ຖືວ່າໃດ ນີ້ຖືວ່າໃດ 50,000 50 ເອົາແສນໜຶ່ງເລີຍລະ ຕູນີ້ກໍ ໂອ້ ນອກປະຕາ ເອົາໄຂ່ຕື່ມ ໄຂ່ຕື່ມ ໂອເຄເນາະ ເອົາແຈ່ວ ເອົາແຈ່ວເພຍບໍ່ ເອົາແຈ່ວເພຍ ແຈ່ວເພຍ ຈັດໄປວາງຢູ່ໄຟໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ ຜູ້ລອຍປາໂຕເມຍໃສ່ເນາະ ໂອ້ ລັກໄຂ່ບຸກໄປເລີຍ ຂອງນອກຂອງເຮົາ ຢູ່ອູ້ຢູ່ນອນ ແຕ່ນອກທີ່ນະ ວິດີໂອຂໍເຕັມຫຸ້ນນອ ກູຢາອີຫນຸວ່າເປັນຕົວ ທີ່ເຕເຊີອຸຊີເຈກູກະ ເປັນກູຢູ່ຂອງນອກຂອງເຮົາອູ້ນອງດາວເທ ໝົດວ່າເຢີ ເຢີນອນໂຍກຕະກະດັງກາ ເອີຍ ນີ້ຈ້າ ໂອ້ ສະເດມາ ກູໃນຕູ້ເຮືອປະກາຈອກ ຈົນນັ້ນ ແທງໄດ້ບໍ່ ເຈົ້ານ້ອຍ ເຈົ້ານ້ອຍວ່າຫິວ ຫິວຕຶ ບໍ່ຫິວກໍຫິວຈົກ ໂອ້ ເຈົ້ານ້ອຍ ເຈົ້າກໍສັ່ງເມື່ອກີ້ນະ ເຈົ້າໜຶ່ງສະໂນດວ່າເຈ ເຈົ້ານ້ອຍສະໂນດວ່ານະ ເຈົ້າໝໍເດີສະໂນດວ່ານະ ຢູ່ຢ່າງນັ້ນເນາະ ໃຫ້ນ້ອງບອກດູຈີຊິນ້ອງລະ ນີ້ເອົານຳ ເອົານຳອີກນັ້ນແຫຼະ ບອກມັນແມ່ ແລ້ວໄປເອົາຢູ່ ແລ່ນໄປເອົາແມ່ ແລ່ນໄປເອົາຟ້າວແມ່ ຜູ້ los pab tus niam tais npog no yuav khoom noj khoom haus, yuav ub yuav no ntawm no thiab na. Vim rau qhov tias hnub no kuj yog ib hnub uas peb tuaj ncig teb chaws ua si ces kuj kom peb kuj yuav khoom noj khoom haus ub no ntau thiab. Muab rau yawg no ncauj tom koj dam nqa. Li cas? Tso daim mas kuv noj ib tug pom qab tso cov no. Theeb daim npab. Cov no yog uas hnyuv, hnyuv ntxwm, uas hnyuv qab nyuj rau quav. Cov no yog cov qab seem muab ci no yog cov neeg sau noj dua ces yog no tus noj dua na, yog mlom dawb tus noj dua na. Yuav yog no noj, yog no mlom dub ces tsis noj lawm. Txoj kev tsheb pem tom no kuj yuav pais rau puag tom Looj Ceeb na. Tej me pob zeb pob tsuas tej no kuj ntsia kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Yog li peb tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv twb coj peb sawv daws los mus saib kom peb sawv daws pom tau hais tias txoj kev pem no. Yog li ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ntawm no yog ntawm lawv lub qhov nyiaj qhov kub uas yog ib lub uas hoo ngas ntawm no na. Yog li lawv cov tsheb thiab thauj av, cov av yam uas lawv tsis siv lawv tsis yuav lawv kuj coj los nchuav rau hauv no, coj los txhub rau hauv no ua tus ntswg ib lub pas dej rau hauv no loj li nej pom los ntawm no, cov tsheb khiav puag nram tej no li nej pom zom pes zaws li no. Yog li lawv lub uas hoo ngas uas qhov nyiaj qhov kub yog lub no. Tam sim no lub uas lawv lub hoo ngas kiag lub company lawv tsim tooj, tsim nyiaj tsim kub yom, yog lub pem nram no los yog tsim tooj tej ntawd yom, yog lub pem nram no na. Ces kuv thiaj coj peb los saib ua ntu zus li nej pom los ntawm tej no xwb. Muaj qhov twg zoo los kuv mam coj peb mus saib ntxiv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no peb tab tom tuaj txog ntawm lawv zos Nploos Nploos es lub zos Moos Loos, lub zos uas Nab Nyoos kiag yom. Yog li peb kuj los ntsib tus ntxhais Nab Xam nyob rau ntawm no thiab. Yog li ntawd no nws kav tom npaj los pem no los na, tsis paub tias yog tus twg tiag tiag thiab twb tsis txog kawg, peb yuav tsum pom xwb yom. Yog li no ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, npaj siab na hais tias peb yuav sib ntsib, tsis paub hais tias xyov nws los qhov twg los li. Qhov no yog no peb cov Hmoob lawv kuj tuaj nyob rau ntawm no, lawv kuj los nyob ntawm no coob coob, lawv kuj los ua zej ua zos raws li no hauv no lawm thiab. Yog li Hmoob tej zej tej zog no rau yam txaus siab kawg nkaus.